Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun Biermereng. D'Gemeng Biermereng fusionéiert jo 2012 mat de Gemenge Schengen a Wellesteen. Wee profitéiert dann Ärer Meenung no am meeschte vun dëser Fusioun? Bah, am meeschte meng ech vun der Fusioun profitéieren all d'Leit. All d'Leit, déi, déi Bierger, déi an der neier Gemeng sinn, wäerten alleguer vu bessere Servicer profitéiere kënnen. Firwat déi Börmerenger elo vläicht e bësse méi, méi derfir sinn, ech mengen, et ass esou, Mir hu jo och net verheemlecht, datt deen Nimbus Schengen, ee Grond fir déi Fusioun ass och Schengen. Ech menge mir bauen op déi Mark Schengen, op deen Numm Schengen ganz vill op. An ech menge mir hunn einfach eise Bierger kloergemaach, datt wa se wëllen an enger Gemeng wunnen, déi hinnen och nach an Zukunft kann dat bidden, wat mer bis elo erreecht hunn. Mee dat hu mir mat eise Moyens de bord erreecht, dat heescht op einfache Weeër, mee déi ginn ëmmer méi komplex. Mir haten hei schonn Accueil a Kantin, wéi kee ronderëm et hat. Mee déi Zäit ass dat gaang mat enger Mini-Konventioun mat zwou Dammen, déi mëttes d'Iessen zerwéiert ginn. Haut musst Der iwwerall qualifizéiert Personal hunn. Der sidd haut gehale bei Kläranlage, bei alles. Alles gëtt méi komplizéiert. Wat Der fréier mat e puer Aarbechter gemat hutt, ass haut en Techniker bemol néideg. An et ass dat, wat mer probéiert hunn, de Leit kloerzemaachen, datt wa mer dat wëllen erreechen, deen Niveau halen oder nach weiderkommen, da bleift eis nëmmen eng Méiglechkeet, an dat ass zesummenzeschaffen. Vun 2012 un schwätze mer jo da vun der neier Gemeng Schengen. Bedeit dat dann och, datt d'Maus Ketti elo eng nei Heemecht kritt? Neen, dat ass eppes, wat mer jo hei ëmmer ganz vill gesot hunn. Ee vu menge Leitspréch war dat, datt ech d'Fusioun ëmmer erkläert hunn, datt ee munch Saachen zesummenhëlt, mee d'Ketti, d'Maus Ketti bleift zu Börmeringen, do war se an do bleift se. An et ass jo esou, datt mat deem Numm Schengen, dat gëtt eng Gemeng Schengen, mee d'Leit, wunnen nach ëmmer am Duerf wou se wunnen. Also ech wunnen zu Eelwengen, ech wunnen net zu Börmeringen. An esou ass dat och fir aner Leit. Een deen zu Welleschte wunnt, wunnt zu Welleschten, een deen zu Bech-Maacher wunnt, zu Bech-Maacher. E wunnt derno, dat ass en Duerf an der Gemeng Schengen. Mee ech hunn nach ni e Mënsch héieren, wann der dee freet, wou wunns de, datt en da seet, ech sinn e Gemeng Schenger oder e Gemeng Börmeringen. E seet, ech wunnen do oder zu Éimereng, wéi bei eis hei. Dat ass typesch. An ech mengen, déi Verwuessenheet, déi soll bleiwen. D'Liewen ass an den Dierfer, an de Sektiounen an net an enger Gemeng. Eng Gemeng ass en administrativen Apparat, et soll een en och net opbauschen, wat en net ass. Eng Gemeng ass en Apparat, dee soll kucken, datt d'Liewe funktionéiert. E setzt Struktur, mee d'Liewen, dat geschéit bei de Leit an déi liewen an hiren Dierfer a bestëmmt net op der Gemeng. Wat bitt Biermereng nieft der Maus Ketti nach den Touristen un? Jo, dat muss ech jo esou soen. Do weise mir e bësselchen de Blanken, dat si mer eis och ganz bewosst. Also point de vue Tourismus, mir hunn, mir hunn déi bekannte Maus, ne, dat si mer eis och bewosst. Mee et muss een awer soen, datt mir an den touristeschen Infrastrukture relativ schwaach sinn a mer wäerten och an Zukunft eis do net der Däiwel entwéckelen. Wann een an där Fusioun hei kuckt, do ass jo och eng Analys gemaach gi vun de Stäerkten an de Schwächte vun deenen eenzelne Sektiounen, ma da muss ee soen, mir hunn aner Atouen wéi déi vum Tourismus. Ech mengen, d'Kollegen, déi déi d'Musel hunn, déi déi de Wäibau hunn do ënnen, déi en Naturschutzgebiet hunn, déi e Camping, e Bootshafen hunn, ma ech mengen, elo gi mir näischt Neies kreéieren. Déi Philosophie hu mir iwwregens och ëmmer bäibehalen, Mir hu kee Fussball a mir hu keng Musek. Mir schaffen exzellent mam Riemerscher Fussball zesummen. Esouguer an där Mooss, datt déi meescht Jugendlecher aus eiser Gemeng kommen an net aus der Gemeng Schengen. A mer hunn och ganz gutt Kontakter zur Welleschter Musek oder zu Mondorf. Also et muss ee schonn oppassen, datt een net eppes wëll maachen, wat kee Sënn mécht. Et muss een dat maachen, wat Sënn mécht. Ech menge mir wëssen, mir hunn eng ganz bekannte Perséinlechkeet. Mir wäerten elo frou sinn, datt duerch den touristeschen Attrait, dee Schengen huet, mer d'Ketti nach kënne méi bekannt maachen. Mee Also ech mengen net, datt an nächster Zukunft hei en Hotel oder grouss touristesch Attraktioun ass. Mir hu ganz flott Trëppelweeër, déi eise Syndicat gemat huet. Dat ass och eng gutt Saach. An do muss een och soen, do komme mir dann erëm méi mat an d'Spill, mat der Landschaft. An do hale mer e bësse mat. Mee et muss een awer soen, mat den Infrastrukturen, spréch Restauratioun an esou, dat ass bei eis awer, dat ass do, mee et ass awer net vergläichbar mat eisen Nopeschgemengen. Ännert sech duerch d'Fusioun och iergendeppes um Niveau vun der Schoul an der Educatioun? Bah, et ass esou, datt mer fir d'Zukunft mol virun allem versprach hunn, datt et do net zu engem Wiessel kënnt. Dat heescht, mir behalen d'Schoulen do, wou se sinn. Déi Schoule behalen och hir Comités d'école, wéi se bis elo sinn. Et ass ebe just, datt eng Gemeng nëmmen eng Schoulkommissioun huet. A mir sinn elo am Gaang, mat deenen eenzelen Acteuren do, dat heescht mat de Schoulcomitéë komme mer elo eng Kéier zesummen, fir ze kucken, wéi do d'Kooperatioun ka geschéien. Mee et ass awer esou, datt, wéi an anere Gemengen iwwregens och, a gréissere Gemengen, déi och verschidde Schoulgebaier hunn, gëtt et e Comité d'école fir all Schoul. All Schoul behält souzesoen och hir Identitéit an och mam Plan de réussite scolaire, elo gëtt et awer scho bal technesch an deem Beräich, gëtt sech all Schoul och eng Identitéit. An eis ass et och wichteg, datt all Schoul hir Identitéit behält a virun allem hir Proximitéit. Et ass jo souguer esou, datt mer elo nach e Schrëtt Wiesselen an der Kanner, mam Kannerencadrement, an deem mer och versichen, déi eenzeg Plaz, wou mer mëttes keng Kantin hunn, eng Kantin op déi Plaz ze bréngen. Dat heescht, an d'Gemeng Welleschten probéiere mer, am Moment ginn déi Kanner fir z'iessen op Riemerschen an d'Jugendherberg gefuer. Mir hu festgestallt, datt dat net sënnvoll ass, wéi mer mëttes am meeschte Kanner hunn, an datt et besser ass, déi Kanner sur place ze behalen. Do huet een d'Infrastrukturen, d'Turnsäll, et huet ee méi Säll, wéi wann een déi Kanner all op eng Plaz féiert. An dann ass et eben ze gesi wat mécht Sënn. No 4 Auer ass de Mond immens méi kleng, jo da maache mer se op eng Plaz, dat ass dann dat Wuert Synergien an dat ass dann eben an der Maison Relais zu Riemerschen. Mee et muss een ëmmer kucken, datt een dat effikasste mécht, ne. An dat, mengen ech, hätte mer awer de Leit e bësse gutt eriwwerbruet, datt mer dat dohinner bréngen, wou et Sënn mécht a bestëmmt näischt ewechhuelen, vläicht eppes Neies bréngen an eppes, wat kee Sënn méi mécht, dat dann méi zentral ze huelen. Dat ass schonn e But. Mee bei der Schoul, wéi gesot, do kann ee sech och virstellen, datt d'Angeboter, besonnesch am Encadrement bei de Kanner, wéi ee se heiansdo nennt, à besoins spécifiques oder esou, datt mer eis elo endlech emol kënnen erlaben, Posten ze kreéieren, déi och dem Léierpersonal zur Hand ginn, wat soss als kleng Gemeng ganz, ganz schwéier ass.